Sta den entrevista we kla pa duna informacion. Rosie, bon tardi, con ta? Bon tardi Brian, con bai? Ah, Bon ta nos aki. danki. Den, den fever di carnaval. Mhm, den fever di carnaval. Mi kier a bisa bo bon aña ainda. Danki. Y tur bo oyentenan. Danki, danki, danki. Papo All tambe, the Rosie. best. Eso, eso, eso. Rosie, um, ya como te hunto cu nos, awe tardi, um, nos a pensa riba biahe di biahe, riba locual ta traveling naturalmente. Konta mi kiko Maduro Travel tin pa lokual ta paketenan di biahe aña. Awel, bo mes sa, nos semper tin nos paketenan kla, ku hendenan por bin paga nan deposit, sigui paga poko poko. Tremendo. Nos tin awor aki pa Easter, ainda nos tin par di lugar riba nos grupo di Orlando. Nice! Si, e ta un un grupo ku ta bai di dieshete pa bintishete di aprel. Ok. Dus nan tin ticket aden, nan tin dies anochi di hotel na Rosen Inn, nan tin transporte airport hotel airport, nan tin e trolley pass, bo sa e trolley ku ta kore riba Correcto. iDrive, e ta un unlimited pa un siman, nan tin two days SeaWorld ku Aquatica. Anto e prijs ta kuminsá fei 2086. Wow! Completo? Tur kos inkluí. Tur kos inkluí. Esaki ta prijs Correcto. pa pa persona? Pa A base kuantu? persona a base di kuater hende den kamer. Kuater hende. Tremendo, Si bo ta tremendo. si bo ta menos e ta subi un krenchi, no? Dus no masha. Ok, ok. Duidelijk. Esei ta lokual ta pakete di Orlando naturalmente. Si. Ku semper ta un Semper favorite. nos tine i tur aña, tur vakansi nos tin. Dus awoki Easter esaki nos tin kla, nos ta bendiendo e, tin un par e lugá ainda, dus e hendenan mester rush bini prome ke E kaba. ta bai zona leu, e ta mustra leu pero no ta, Easter ta e banda mes. Ei mes. I vooral si bo ta bai pag'é pa luna, tòg? Exactly, dus awoki nan eigenlijk por bisa den tres pago. Kla. E tin ku bai paso e e dia ta pasa serka, no? Ja, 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 Sí. ja. En todo caso, pa esnan ku ke kis paketenan i paga poko poko, bos tin un deadline, dus ban, ban bisa um, e mester wòrdu pagá promé ku ta, ku tantu tempu? Sí, normalmente tur nos packagenan mas tardá un luna promé nan mester ta Excelente. full pagá. E kruseronan sí, bijvoorbeeld, um, si bo tin krusero so, E mester ta tres luna delantá full pagá. Duidelijk, sí, Aha, sí, sí. Pero nos tin package di crucero tambe cu ta incluyendo nos ta trahe cu ticket, cu un estadia na Orlando, un, un crucero chikito, no? Dus e ta manera un combi di crucero y Orlando Y Orlando. stay den juli. Esey tambe bo por paga pa luna y esey sí bo por cabe pagu'é un luna delantá dor cu e ta full e combo, no? Dus e ta ticket, hotel, barco, transporte, dus esey sí nos por allow te cu fin di juni pa cabe paga. Ok, ok. Esey ta mustra un pakete hopi nice tambe sigur esnan cu kisas lo ke haci un trial cruise. So esaki ta un pakete a base di cuanto dia? Sí, e ta a base di dies dia, pero bo tin shete, shete dia, shete anochi bo ta riba, sorry, shete anochi bo ta na Orlando, pero e ta un split stay, nan ta keda sinku anochi promé, subi un barko pa tres anochi, bo sa e ta manera djis bo bai un teaser kon e e kon nan ta riba barko, enjoy, anto baha bek. Keda dos anochi mas kabi shop, djei bo ta bin Aruba bek. Tremendo. Esei ta un combi di cruise y Orlando y stay. Wow, ok. Bo ticket cu tur cos aden. Dus eseinan nan prijsnan ta cuminsa na 4476, depende ki cabina bo kier, no? Tremendo, tremendo! Esaki sowieso tin lugar ainda pa esnan cu lo Sí, kier esei boekea. tambe tin lugar, esei ta pa juli 12 pa 22. Tremendo. Aha. Tremendo. Y nos tin package pa henter aña, pa Colombia, pa Peru, pa Costa Rica, varios caminda, dus Okay. Buenos Aires. Nos tin un grupo di Peru tambe na mei, un te dies di mei, esey tambe tin un par di lugar ainda riba dje. Dus pakete tin na cantidad. Exactamente. Tin hende mester kies y su depende su budget. Pa Kòrsou tambe nos tin semper e getawaysnan. Tremendo. Nos ta bai tin awor ta bai tin tumba na Kòrsou, e hendenan ku ta interesá. Nos ta bai haya karchi tambe, nos ta bai traha e pa esei no a sali ainda, pero mi ta kere pa djaluna awor e ta bai sali ku ku e ticket di avion, ku e ticket di tumba, e hotel. Dus ku esun ku ke bai ainda e fin di luna aki. Tremendo! Se bai li tumba! Si, esei tambe ta un ku ta kustumá di trek an hopi di es di nos rubiano ku lo kier enjoy ambiente. Sigur, sigur. Korekto. Pasobra dor ku buleria ta bayendo atrobe i ya nan tin nan fansnan. E fanatico di buleria tende aki. Yamando fans nan di buleria. Eso! Rico! Tremendo! Pa locual ta boso pakete di fin di aña, mi sa cu aña apenas a habri, pero hopi biaha esaki ta e chance kisas bo tin un termino mas largo pa por paga. Bos tin paketenan di fin di aña caba? Exacto, si. Nos tin, ya, no, nos tin un grupo cu nos ta bay saca di crucero tambe. Ok. E no, e flyer no ta cla ainda, pero nos ta casi cla cune. Pero ya, sowieso hendenan cu ke bay individual, dus cu nan mes ta kies nan fecha, nan mes ta kies nan barco, nan por pasa anytime y paga nan deposit di cinco shen florin pa persona y sigui paga pa luna. Nan ta haya nan termino con nan por pag'ele. Tremendo, tremendo, duidelijk, duidelijk. Duidelijk. Awo esnan cu lo kier cumpra paketenan tin cu djis yega si cu bo sta na oficina? Si, djis yega of si nan nan ta riba un rush nan por manda nos un email tambe, nos ta quote nan, nan por manda pago online, so tin hende cu eh no por yega kantoor, pero nos ta sirbi eseinan via email e ora si ta quotation mas grandi. Si ta ticket nos por yuda hasta na telefon eventjes. Bo sa pura pura quote nan, si nan ke book, nos ta book, manda nan e gegevensnan di banco, nan ta paga y nos ta mail nan nan ticket. Hopi hende awendia ta haciendo esey. Yes, facil, facil. Esnan cu lo kier tuma contacto, boso email, tur esaki? Si, nan por bay riba nos Facebook page, nan por manda message tambe riba Messenger. Of info at maduroTravelaruba dot com, esei ta e general email. Anto eri ei e ta wòrdu repartí p'e agentsnan, depende kua di nan tin availability pa yuda. Esei ta e general email. Tremendo, tremendo, tremendo! Rosie, aki pa join nos, nos a keda pendiente ya ku durante aña boso ta kustumbrá di lansa mas i mas paketenan tambe. Cruising ta algu di aña aki, no? Ta algu ku ta bai grow mas den popularidat. Dus si bo nunca subi un crucero, sa ki ta chance. Exactly. This is it. E ta picking up hopi bon e aña aki, dus bo mes sa, nos ta na ordo. Eh, tremendo! Rosie, danki pa join nos. Cualkier cosa nos a keda den contacto pa mas, ho? Masha bon. Danki, Brian. Esa, ta Rosie. Rosie di Maduro Travel, kende ta invitando Aruba completo. Pa disfruta di nan paketenan. E ta hopi importante pa vakansinan asina ki tin su kosto ku nel, naturalmente. Tin su kosto ku ne, anto nan ta hasiel e fácil ya ku bo ta pag'é pa luna. Pag'é den tanto pago, por ehèmpel, bo bai barko, bo bai Orlando.